Дюссельдорфан малхбалехь йолчу Винтерберг-гӀалин гонахарчу лаьмнашка садаӀа оьху нах совцо ца тоьа полицин ницкъ. ГӀо-салазонтраш дӀакъевлина бу. Ӏедало доьху бахархошка Ӏаламехь хан яхьар лахдар, дистанци ларъяр, масканаш лелор. Амма уггаре диканиг лору цӀахь Ӏар. Эзарнашкахь дӀагӀоьртира Винтерберге нах, букъбеллера некъаш, меттигаш ца тоьара машенаш дӀахӀитто. Къилбаседа Рейн-Вестфален федералан полицин векална Хельт Себастьяна бахарехь, аьтто ца болу Ӏедална сел йоккха йолу регион дӀакъовла. Совцабахарх халахеташ делахь а, ца совцу нах лаьмнашка лелачуьра. Администрацица дага а девлла, кхуза богӀу некъаш къовла сацам бира оха. Оцо нах дукха ца Ӏайта аьтто баларе сатуьйсу. Also wir haben die Hauptzufahrtsstraßen, die nach Winterberg führt, alle konsequent zugemacht. Германехь тӀаьхьарчу деношкахь 170-зза хааделла наха масканаш ца лелорца низам талхош, 94-зза дистанци йохош. Локдаун Германино кху беттан 10-гӀа де чекхдаьлча, кхидӀа а яхйийр йолчух тера ду. Оцу хьокъехь къамел хир ду канцлерна Меркель Ангелин пачхьалкхерчу мехкан куьйгалхошца.